Hithi kulat along kelongpon Eastern Energy kejun penta monit a-ok apran pahenodak un. Eastern Energy drink kejun aphai dopiklo. Sonsi kedamtang aningkan Kheroni along ta inut bangso Eastern Energy kejun pen apran damnanglo. Eastern Energy drink lake okpran aphan kepame angthek kalisi, okpran aphan kapahenoji aphansi angthek thekponlonglo. Lasi Public TV Karbi Anglong along birta kelang arat atum aphan kapachinipon Karbi Anglong arlo atok anu along kedo solangdo Karbi arat atum Eastern Energy kejun pen ilitum kachere akenangsot athe okpran aphan kememe angthek thekponlong pusi kacheroktok arat atum pen chethanpon.